Ömür var yerde, ölüm var. Ол бір Алланың жазған заңдылығы. Өмірден өткен ата бабамыз, ата анамыздың жүріп өткен жолы әулеттің тарихы болып қала бермек. Жасындай жарқ етіп, жұлдызы өмірден ерте сөнген қимас бауырларымыздың қадам басқан ізін бар жерден іздейміз, сағынамыз. Жүрегіміз еріксіз қан жылайды. Алланың ісіне жазу бар ма? Ерте ме, кеш пе? Әр пенденің өз жаратушысымен қауышары қақ екенін біле тұра қимаймыз. Бұл дүниеден көрген жарық сәулесі санаулы болған әке аналарымызды, ағайын туғандарды, жүректі суырып беруге даяр бауырларымызды жадымыздан еш қашан шығарған емеспіз. Әулетіміздің өткен тарихын салып кеткен ата бабамызбен мақтанамыз, кейін ұрпағымызға үлгі етеміз. Кіндік қанымыз тамған, ойылдың ең қадірменді әулетіне айналған, Тәукебаевтар әулетінің тірегі болған, өсіріп Тәукебай мен Махмұттың аруағына, әулетіміздің өмірден өткен ағайын бауырларына, әкелеріміз Тілеш пен Жандай көкемізге, Күлшат анамызға, бауырларымыз Майланып Қанат, Махмұтов Серік, Тәукебаев Жеңіс пен Тәукебаев Русланға Құран бағыштаймыз. Жатқан жерлеріңіз жайлы болсын. Пейіштің төрінен орын алған төріңіз кең болғай. Кейінгі ұрпағыңызды желеп жебеп жатқайсыз. Ұрпағыңыз сіздердің есімдеріңізді еш қашан ұмытпайды.